Sua Eminénsia Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDV, fó sai sekuénsia preparasaun simu Amu Papa Francisco, ne'ebé mai vizita Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e. Iha serimónia abertura servisu voluntáriu ne'ebé realiza iha salaun DIT Aimeti laran, sábadu loron 29 fulan Juñu tinan ne'e. Dom Virgílio Cardeal do Carmo fó sai sekuénsia vizita Amu Papa nian katak iha loron 9 fulan Setembru tinan ne'e, no ho totál servisu voluntáriu ne'ebé sei servisu durante vizita Amu Papa ne'e hamutuk ema na'in 1000, no sira-ne'e mai husi dioseze tolu ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Bispu Dom Virgílio informa, husi Papua Nova Guiné, Amu Papa Francisco sei to'o iha Timor iha loron 9 fulan Setembru, mais ou menus iha tuku 2 liu minutu 30, loraik oras Timor-Leste. Hafoin tun iha aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Amu Papa sei bá diretamente iha rezidénsia Nunciatura Apostólika iha Motael, hodi deskansa uitoan, depois iha parte lorokraik, iha tuku 6, sei iha enkontru ofisiál ho Estadu Timor iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité. Enkuantu Primeiru-Ministru Vatikanu nian, Kardeál Parolin, sei hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu. Enkuantu iha loron daruak, loron 10 fulan Setembru, iha atividade tolu, iha tuku 10 dadeer, sei iha enkontru ofisiál ho bispu, padre, madre, seminarista, leigu, inklui katekista sira, Sé Katedrál nian. Maibé molok ida-ne'e, Amu Papa sei liuhusi Kongregasaun Madre Alima iha Bebonuk, tanba kongregasaun ida-ne'e mak tau matan ba labarik ho defisiénsia sira. Durante ne'e, no iha parte meiudia, Amu Papa Francisco sei hasoru malu ho amu lulik sira husi Kongregasaun Jesuíta nian iha Nunsiatura. Portantu, iha tuku 4 lorokraik, selebra Eukaristia Misa hamutuk ho sarani timoroan sira iha Tasi Tolu Dili. Ikusliu, iha loron datoluk loron 11 fulan Setembru, molok Santu Padre kontinua ninia viajen ba Singapura, nia sei hasoru malu ho joven timoroan hamutuk 2000 iha Sentru Konvensaun Dili. Hafoin ida-ne'e, Amu Papa diretamente ba aeroportu, kontinua ninia viajen espirituál ba Singapura. Hakarak hodi igreja lokál nia naran, Konferénsia Episkopál, igreja, nune'e mós bispu na'in-tolu nia naran, hakarak atu agradese tebetebes ba iha ita-boot sira hotu, maioria ne'e haree joven, ba ita-boot sira hotu ninia prontidaun, disponibilidade, hanesan atualiza mai ami katak iha rejistu mais de 3000 ne'ebé rejistu, maibé labele simu hotu, maibé imi lubuk ida ne'ebé hatán, tanba sente tebetebes kona-ba oinsá hakarak, tan ne'e hodi igreja lokál nia naran hakarak agradese tebetebes ba ita-boot sira-nia disponibilidade ba eventu ida-ne'e. Vizita Sua Santidade ninian, ita hotu hatene tiha ona katak vizita ida-ne'e sei realiza iha loron tolu, husi dia 9, dia 10 to'o dia 11. Dia 9, Sua Santidade sei to'o iha ne'e mais ou menus tuku 2 ho balun hanesan ne'e husi Papua Nova Guiné. Wainhira nia to'o iha ne'e, nia sei bá diretamente iha Nunsiatura. Tanba molok nia mai iha ne'e, nia iha ona enkontru ruma iha Papua, tan ne'e nia mai iha ne'e kole. Tanba ita hotu hatene, Sua Santidade Papa Francisco la'ós idade hanesan ha'u ka, idade hanesan ita-boot sira. Nia, ho ninia vizita mai, atu kompleta 89 anos. Ne'ebé dala barak ita-boot sira haree nia iha televizaun, dala barak iha kadeira roda. Maski fizikamente ita haree ninia fíziku ema ida 89 anos, maibé ema ida ne'ebé iha fuan boot, iha vontade, hakarak husi Roma, semo to'o mai iha Timor. I tuir sira ne'ebé akompaña nia, dehan katak vizita pastorál ida-ne'e mak sei sai vizita ida ne'ebé dook liu i kleur liu. Dook iha sentidu katak mai liu kedas iha rai-rohan, mundu ninia rohan, i kleur tanba nia sai husi Roma mai Jakarta, Jakarta, Indonézia ninian, ba Papua Nova Guiné, iha Papua nia sei vizita fatin rua, depois mai husi ne'ebá mai ita, husi Timor ba Singapura, mak foin nia fila ba Roma. Entaun, vizita ida tan ne'e, dia 8, dia 9, nia sei to'o, i diretamente ba ne'ebá, entaun to'o mai. Entaun serimónia iha Tasi Tolu, sei halo serimónia ida ne'ebé, sei la iha serimónia naruk. Tanba nia mai kole, entaun sei iha de'it, ita-nia na'i-ulun sira ba ne'ebá, atu simu, i depois iha serimónia simples ida, atu nune'e bele simu ita-nia Amu Papa, nia mai, i liu kedas ba deskansa. I 6 horas lokraik, mak sei iha atividade ofisiál Estadu ninian iha Palásiu Prezidénsia. Iha ne'ebá sei halibur hotu. Entaun keta haluha katak Amu Papa mai la'ós de'it nu'udar Igreja ninia ulun, maibé nia mós mai nu'udar xefe Estadu Vatikanu. Vatikanu nasaun ki'ikoan ida. Amu Papa mak hanesan xefe Estadu. Nia sei mai ho ninia ministru ba. Ne'e duni, nia mai iha loron, iha be lokraik ne'e duni, sei iha vizita Estadu ninian iha Palásiu Prezidente. Reportajen Novai Magno, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.